Helo, Heledd Fychan ydw i, ymgeisydd plaid Cymru ar gyfer rhanbarth y Gogledd. O Gogledd Cymru ydw i, dwi'n edrych mlaen ar gyfer yr etholiad yma. Mae yna nifer o bethau y gall plaid Cymru gyflawni ar gyfer rhanbarth y Gogledd. Mi fyswn i'n hoffi canolbwyntio ar ddatblygu economi Gogledd Cymru, gwneud yn siŵr bod yna swyddi gadw'n pobl ifanc yn y Gogledd, a hefyd datblygu'r economi i siwtio'r Gogledd.